ngasi nungtin pung mariga minit nipuga taret phauba poinugi nini pali matungdi humni palani ngasi tang kun gani thoi ta tara ma thoi lisingani kun ga manga ing thangja numit asigi oiba rasifal miyam da paudam jari ahan boine mes rasifal phangba yaba panba pha puna baningba mapasa da ba madi angam mana sanbi ba watpa leigani yengna badi ngamjaduna mingsat phangjagani leisa pakhang yoina ningmana ma oigani thoni polam leihigo bris rasigi phul ningba mapasa gani yamna nangna bui mateng kanagani sakhang daba loina daba miyamna sanbina ba pukchel chauthokpadi yamna mathau tari leisa pakhang yoina mai pa kani thoni polam lei angouba seng Mithun rasigi phal nasang naran sakot kani miyam na su thoina sanbi gani parki losing chawbana ninga nadrabadi mikok thongani matam mangalanu leisa pakhang yoina ningbadumak phangani thoni polam lei higo karkara sigi phal wangan seksilu thajadana khurki ina lai sagani akhang ngai tana dana poram yar palugani ariba thabaktadi kainingai leite leisa pakhang yoina hena sa saukhinu thoni polam lei asang mahigo singara sigi phal khanglaba su pangsin nabana hena sapagadaba numini mibusu lana khandaba amadi aruba warep loba yaudabana mangba yabadai kangani leisa pakhang yoina thenglamna khajik phagani thoni polam lei higo kanyara sigi phal maithiba leiroidaba numini nathak thongba phau tengbang ningani naito maruba wa tupthokpa kairoi lam chatpa kanagani leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo tulara sigi phal puning phathana anam tandana amadi phingdabana thau pangadaba numini natrabadi nakan china naran manghan tengbang thokpana kai kanarakani leisa pakhang yoina laibak leite thoni polam leisini angangba Brisira sigi phal lai guru na sanbi baning badumak lai na pangadaba numini sinda paudana ba madi apha pun gi thabaktadi mimang thokani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei asangba higo danu rasigi phal arapaga puna pangmina ba thabak sing soidana mai pakani loksing khardi warpana miyamga pulhobana thoina kanagani nungai gani leisa pakhang yoina nungsibana sali thoni polam leina pu kismis makara sigi phal mikok thongba ningba mapasa ba miyamna yamna sanbigadaba numitni sel thum chakhut kani nasana nagi mating su phangjagani leisa pakhang yoina laibak yamna phagani thoni polam lei higo kumbara sigi phal pangye khanbadi khutloina pangani afaba thabak yethok taba phagani imung manunggi pautak thoina kanagani miyamna thagat pigani leisa pakhang yoina nungsibana sali thoni polam lei angangba iroi loiboina minnara sifal loksing amadi asumbana pambai oyu nungai jaba phangani marup thajabadi lugani hanagum apha apungi thabak yaudaba phagani leisa pakhang yoina landa lalunu phagani thoni polam lei higo thoni polam singasi isana ningjaba laida katpiu mahi soidana phangani matang asida lojare mayam da pijaba ngasigi oiba rasifal puno pu khurumjari